Nande bapa turang ras senina, mejuah-juah man banta kerina. I ja i bas kesempatan enda jumpa denga ka kita mulihi guna mpelajari Masmurta guna wari Minggu si Semal si pe-32-ken. I ja Masmurta sekalenda ibuat i bas wari Minggu si Semal si pe-22-ken tahun A, halaman 136. I ja Masmurta sekalenda memang agak lit persulitna, tapi adi radu ras sipelajari, pasti nge kari cidan. I bas kataku sebelumna pe, maka Masmurta sekalenda memang lit agak persulitna. Mari radu ras sipelajari, i jenda ibuat kami nada dasarna do sama dengan D. Muas kal tadingku bandu, Tuhan, mesih kal aku natap Bapa. O Dibata, Kam kap Dibatangku, kudarami dingen tedeh ateku Kam. Masih kal aku nandangi Kam. Desken taneh tenggiring si kerah, bage me muasna tadingku man bandu. Pelepas maka kuidah Kam i bas rumahndu, maka kuidah kuasa ras kemulianNdu. Kekelengenndu si tetap ergan asangken kesah. E maka kupuji ateku Kam. Muas kal tadingku bandu, Tuhan. Masih kal aku natap Bapa. Kidekah umur geluhku, aku ngataken bujur man bandu. Kuangkat tanku tupung aku ertoto bandu. Alu ende-enden si meriah kupuji Kam, desken man tabe-tabe ras utuk tulan. Bage me i bas surindu tadingku. Sabap Kam kap si enggo nampati aku, i teruh kabengndu rende aku perban riahna. Entegu Kam kucikepi, terkelin aku perban tanNdu si megegeh. Muas kal tadingku bandu, Tuhan. Masih kal aku Aleluya, enca dung kari ayat, Aleluya iendeken dua kali. Aleluya, aleluya, aleluya. Erjaga dingen ersikaplah, sabap Anak Manusia si nisuruh Dibata e reh i bas paksa si la iarapndu.